Syukur kepada
sejak awal mula Engkau menciptakan manusia pria dan wanita menurut gambaran-Mu, supaya mereka dipadukan menjadi satu. Engkau juga mengajarkan bahwa perkawinan yang telah Engkau sebutkan ini tidak boleh diceraikan. Engkau telah menuliskan ikatan suami istri dan mengangkat perjanjian nikah menjadi lambang persatuan Kristus dan gereja-Mu. Maka pandanglah dengan rela mempelai wanita ini, agar rahmat dan cinta dan damai tinggal dalam hatinya. Semoga ia menjadi istri yang setia dan ibu yang baik, seperti wanita-wanita kudus yang dipuji dalam kitab suci. Pandanglah juga mempelai pria ini. Semoga ia selalu berusaha menaikkan tanggung jawabnya baik terhadap istri dan anak-anak maupun terhadap gereja dan masyarakat. Maka kami mohon ya Tuhan, semoga mereka tetap berpegang teguh pada iman dan perintah-perintah-Mu. Semoga mereka bersatu sesuai sebagai suami istri, berpandang sama perilaku hidup mereka yang baik, berjasa untuk sesama dan lingkungan hidup mereka. Maka kuatkanlah mereka dengan semangat Injil, sehingga mereka menjadi saksi Kristus bagi semua orang. Semoga mereka subur dan berketurunan, menjadi orang tua yang patut dicontohi dan bahagia melihat anak cucunya. Semoga mereka mencapai usia lanjut dan akhirnya memasuki kehidupan bahagia dalam kerajaan surga. Demi Kristus Tuhan yang tengah kalah. Amin.